Da prodam 10 sati života za 1000 dinara. Hanzaplast prstima, beskonačno perem kule od naprslih čaša. Jedna za drugom, idiotske narudžbine klimaju glavom. Dok služim maloletne slonove i bogove, i ja klimam glavom, slomljenim vilicama koje ne skidaju osmeh. Da trčim u nabavku sa kesama za đubre. Da trčim na trafiku da rasitim 20 dinara. Da kružim džogerom na pola sata, polumaraton oko toaleta. Puštam vodu za kulturnim gostima. Nasmejan čistim govna i mokraću. Od kanala Fashion TV-a do kanala septičke jame, WC šolja se davi od uložaka, pilula i krvavih salveta. Na leđima frižider, na stomaku sudomil, glava je digitron i registrator. Na dnu šanka odvaljene pločice propuštaju vodu, dok brišem prazne izloge i police. Secam gajbe, Coca-Cole, paučine i prašine. Udišem vlagu sa Playboy postera. Magacin širine pola metra, zavejan smradom crkotine i mirisom brze hrane. Leđa na promaju, pluća na rasprodaju, dok žicom stružem karmin i pepeo sa tacni. Vadim pikavce iz tanjira i šoljica, poliram piksle kremom za ruke. 10 sati za 1000 dinara ćutim kao vrisak. Gutam čašu vode sa nevidljivim žiletima. Mešam bajate rashode i prašak protiv glavobolje. Prošlo je pola smene. Šefica konačno odlazi u nabavku. Hladnokrvno pogledam u sigurnosnu kameru. Vratim se u magacin pećinu. Navrnem par gutlja da utišam eksploziju. I spreman sam da do kraja gutam ogovaranja. Grejem sokove guskama. Donosim stolicu mrcinama. Pojačavam muziku volovima. Ispod ulepljenih plafona novac me neće spasiti. Osedele dece bronzanih telefona. Maloletnih Severina. Majmuna sa krvavim pogledima. Na stolici bez šrafova neće me spasiti. Posmatram. Tupost prolazi kao lojalnost. Ponoć, maraton budnih noći i nemogućih dnevnica. Ja sam glup, nem i produktivan. Zatvoren u senkama praznih flaša. Listam sve sutrašnje čitulje. Dok kuvam kafu ostavljenoj ženi. Dok menjam posekotinu. Dok plešem kao krvavi grejp u blenderu. Curim kao besnilo iz plinske boce. Između kafemata koji drhti i pene koja kapije iz prazne točilice. Neće me spasiti ako ti prodam još jedan plavi Winston, žuti kamel ili slim sobranje. I čekam da izgorim u ništavilu praznog pogleda stalnih gosti. Tupost prolazi kao lojalnost. Sigurnosne kamere tapšu Sudomil po leđima. Ostavljaju bakšiš umesto dnevnice. Pogled na dole, u odvaljene pločice, 3 ujutru. Prazna bešika izbacuje ohlađenu mokraću. Bajate brufene, jeftine životinske parfeme. Hej! Gazda, zadrži kusur. Novac me neće spasiti maratona budnih noći, nemogućih dnevnica. Slomljenih vilica koje ne skidaju osmeh. Hvala.